Witam Was pięknie. Roztomili dzisiaj posłuchajcie o elektrycznych zdrzadłach. Jak macie to moi wyrządzani radzi, to pyty subskrybujcie mój kanał. Niech ta nasza cieszyńska rzecz idzie kansi dali do świata. Wierzę temu, że kiedyś przyjdzie takowny czas, że zagaszymy na chwilę wszystkie telewizory, wszystkie chytre telefony, komputery, a wszystko do czego się dziwimy, jako do zdrzadła, a podziwimy się jedni na drugich. Wiecie, kiedyś hańdowni było w chałupie jedno takowne szkło, co się puszczało dycki wieczór, jak się człowiek chciał podziwać, co je nowego na tym wielkucznym świecie. Potem dziecka chciały bojkę, a starzy jeszcze gansku wieczoru się dziwali na jakiś film, choć przy tym usnęli. To był staruszny telewizor. Do niego się szło podziwać jako do zdrzadła. Jak był baj wyłączony. Człowiek widział w nim samego siebie. Ale szło w nim uwidzieć stół, stołki, legier, a wszystko to, co my mieli w izbie. Szło się przed nim poczosać, jako bezdrzadle, bo człowiek widział w nim, w tym telewizorze samego siebie, jak ten telewizor był zagaszony. To, jeśli cykniemy na knefel, kiedy rozświetli całą izbę, zależało od starki a starzików, albo od fotrów. Telewizor zależał od nas, a nie my od telewizora. Dla nas, dziecek, to on był fest zocny, bo w nim były bojki, które my mieli radzi, ale te bojki na papiurze my poradzili nąść, a i w magazynie, a my se o nich czytali, a oglądali my z nich obrazki. Najprzód się czytało gazetę, wzięno kredki, coś ich narysowało, a dziepro potem się w telewizorze to pooglądało. A baj starzik dycki czytał gazety, ale jak już wszystko w nich poczytał, to se siadł w kątku w izbie, a kozał se puścić telewizor, bo cosik tam będą rządzić o polityce, a co się wszystko robi we świecie. Ale najprzód cosik poczytał, a potem się dziwał do szkła. A fotrowie, co baj radzi czytali, jak się dziwali na film, jak już było nieskoro, to se o tym wyrządzali. Esi gans go zrobili podle książki. Kierom kiejsi poczytali. Telewizor to było takowne zdrzadło, w którym się człowiek mógł na siebie samego podziwać. A esi jeszcze je człowiekiem. Potem jednako przyszły komputery. Na telewizorze się oglądało coraz więcej programów, ale jednako furcie czytały jakieś pomalowane gazety, co pisały o roztomańtych serialach gor z południowej Ameryki. Ale dziecka zaczęły grać na komputerach, a fotrowie ich przeganiali do pola, bo przeca nie za furt siedzieć przed tym zdrzadłym. Ale przyszły na koniec takowne czasy, że każde dzieciom ma chytry telefon, a się do niego dziwo furt a furt. Kiedyś telefon był inny na to, co by kańsi zadzwonić, ba i do weterynarza, jak się krowa cieliła. Dzisio w to małe zdrzadło się dziecka dziwają we dnie a w nocy. Nie ma to dobre, bo czym mniej czują papiur, tym gorszy. Czym mniej w chałupie papiuru, tym my są bardziej ogłupieni tymi małymi zdrzadłami. Pombuczku opatruj, co będzie dali. Jaki je dla nas ratunek? Musimy zrobić jedną wiec. Musimy zagasić te wszystkie szkła, co się do nich dziwomy, na każdo po porę godzin. Jak już przestaną świecić, to se ich dajmy przed gębę, a uwidzimy w nich nas. One fungują iny z sztrumu, kiedy im dowomy. To iny od nas zależy, jak długo będą świecić. Jak ich nie rożnymy, to zostaną martwe. Dycki, jak już wyłączycie wasze chytre telefony, a komputery, to się podziwiajcie do jej szkieł, jako do zdrzadła. Uwidzicie w nich człowieka, co im dało żywot, elektrykę. Wiele książek z tych elektrycznych zdrzadeł my wyciepali, wiele nam one ukradły żywota, czasu, a wiele słów my z nich nie przerządzili, to se już musimy żyć sami sobie. Na koniec wam wszystkim chcę żyć to, co kiedyś mój starzik prawił. Papiur wonio przygodą, a zdrzadło iny tym, czym się go pomarze.